Lucia fuing ni katluarakwa vatvatek. Ikalima naso icharwanano awawanano kapipanyisiringan dasyano loma tao sa mingaran si tipidium panyisiringan dasi pangsyo pirato do yotay. Kapipanyisiringan do tiyade di si Helota. Ukakte ni Helota mingaran si Fedipo am panyisiringan do itu tiya akado teleke niya. Umingaran si Tisaniyam panyisiringan do apitini. Umingaran si Annas akani Kayafam panyisiringan no mapatanatanang so nakemda siya mataduto. No kanunangam niwuyatan nao chiring na niya mataduto do may varay do kabuan no niya kawan may ngaran si Yohani anak na ni Sacharia. Nilivu-livun narana ni Yohani wo macitang kedo aywa may ngaran so yotan ailya pansyan nano. Pimakarwan nyo ranaw piraratnan nyo kataktak din nyo. Tauriwo vunasan na suraratan nyo niya mataduto. Akman so dumket do vakong no panoyunuywan na so chiring niya mataduto may ngaran si Isaiah. Maniringam amiyan so tawa umlululus do kabuan no niya kawan no tawa manchino. Yinyo ranam wadwadan nyo rararan no panyisiringan ta. So ikatari ng naranano pangunungan na. Apnoon nyo pikabangbangbangan na. Kapay sanasanap narana. Umigilo-gilo araranam pitari-taringan nyo. Umitsya tuko-tuko nararanam pisanasanap nyon. So ikami minutawa makachita so pangangarilawan na niya matadutuan. Miratatangam ipanchiniyoan ni do arwa ni maiya tumaktak do kataw-taw daso. Yinyo ayak may mavu. Sino ni panchi jinyo? Yan nyo katayo no uya-uya na jinyo niya mataduto. Tasi mamlis ka mo na so ichichirawatam. Uriwo ikano yung nyurana ni kumarudo piraratnan nyo. Dinyo pichir nga o kapisivu-sivuvung na dinyo ni apulahan. Dinauyan niya mataduto. Kupakuyukuyin dinyom makamaug siya mataduto do vato ito so sivu-sivuvung na ni apulahan. Yan na marumtaduraig do at ngano kayo. Hudi miya siya kaywam miminen na at baen akapasleb na siya do apoy. Maniringu arwa tao diyam makung naman sanji. Maniring si Yohani diram wadwaswayubam ipangaraw nyo asakayub nyo do abuswayo bataw. Umabsuya tawam akman kamususang. Aru mapivariso di kingatawam kakreben daw kataktak na dira. Amuriwo ni pachityanda niya di Yohani. Mumang nanaw. Makungo naman swanji. Maniring diram. Dinyo piparwawo aapon nyo nirpian. Do tuvuyanda dinyo no seifu. Maniring daw itay sang nulumam. Makungo naman swanji. Maniring dira si Yohaniam. Di kanyo mangapso nyer pinutawan. Di kanyo manlitan. Ikabsoy nyo ranaw ipanyer pidadinyon. No kanunangam patulinanda si Yohani do nanalaen da misaya. Amuriwo pansyan na niya ni Yohani do tauso. Rano mo ko'y taktak dinyon. Amiyan paso maramama pa kanya kenamay. Ta abwa tao pachichingayan ko dya.
Tayaranam seri akano apoy taktak na dinyo. Yamian do lima na so ipaninigi. So tsigian na so kadaya kapangay na so pipiya kaday do pivukavukan na. Akapasleb na so atana do jaya sepa lilanwapoy. Abo tao di naman mansyan ni Yohani ay vavagan na dira. Kapang nanaw na no mapasarya chiri-chiring na niya matadotodo arwa tao. No kano nang ranam niuya nao panyirsir nga nami ngaran si Helote. Tanita ko nao kangangan ni Warna ami ngaran si Helotia. Kapivare na paso arwa maratavare. So iyan na pano makdekdeng pararaten na. Ta nyaneban na siyo ni do pamemtengan. Tika manaktak siyo ni so arwa tawam may si Yesu akataktak na diya. May nuri si Yesuam tudat siyang iwangit. So niyan na no seyri akman so atwa may keddo kataw-taw na. Amuriwo niyan no chiri-chiri nga ni mapudote nga to. Maniringam, manuyong ka anakwan, so sarayan kunimwan. Papun na ni Yes Kristo kapang nanaunam, sikatluang ngarnano kakawakawan na. Huy panchidano tawam, anak na ni Yosefo si Yesu. Si Yosefam anak ni Idi. Si Idiam anak ni Mata. Si Matam anak ni Tiwe. Si Tiweyam anak ni Maichi. Si Maicham anak ni Yanay. Si Yanayam anak ni Yosefo. Si Yosefo ranam anak ni Matatia. Si Matatiam anak ni Yamos. Si Yamosam anak ni Nahum. Si Nahungam anak ni Isdi. Si Isdiam anak ni Nakay. Si Nakayam anak ni Mahat. Si Mahatam anak ni Matatia. Si Matatiam anak ni Simei. Si Simeyam anak ni Yoseke. Si Yosekam anak ni Yeta. Si Yetam anak ni Yanan. Si Yananam anak ni Disa. Si Disam anak ni Solopape. Si Solopapeyam anak ni Salati. Si Salatiam anak ni Nidi. Si Nidiam anak ni Maichi. Si Maicham anak ni Ati. Si Atiam anak ni Kesang. Si Kesangam anak ni Imatan. Si Imatanam anak ni Iar. Si Aram anak ni Josiah. Si Josiam anak ni Idiisay. Si Idiisayam anak ni Yeding. Si Yedingam anak ni Mata. Si Matam anak ni Diwe. Si Diweyam anak ni Simoyang. Si Simoyangam anak ni Yoda. Si Yodam anak ni Yosefo. Si Yosefam anak ni Yenan. Si Yenanam anak ni Idiaching. Si Idiachingam anak ni Midia. Si Midiam anak ni Mena. Si Mena anak ni Matata. Si Matatam anak ni Natan. Si Natanam anak ni Tawe. Si Taweyam anak ni Yesi. Si Isiam anak ni Opeita. Si Upeitam anak ni Poatse. Si Poatsam anak ni Saarmen. Si Saarmenam anak ni Nasong. Si Nasongam anak ni Aminata.
Si Aminatam anak ni Atemeng. Si Atemengam anak ni Anyi. Si Anyam anak ni Heselong. Si Heselongam anak ni Feideset. Si Feliset anak ni Yoda. Si Yodam anak ni Yakebo. Si Yakeboam anak ni Isa. Si Isam anak ni Apulahan. Si Apulahanam anak ni Tala. Si Talam anak ni Nahe. Si Nahem anak ni Silo. Si Siloam anak ni Leo. Si Leoam anak ni Feile. Si Feilam anak ni Sipoar. Si Sipoaram anak ni Sela. Si Selam anak ni Kainan. Si Kainanam anak ni Avasa. Si Avasam anak ni San. Si Sanam anak ni Noya. Si Noyam anak ni Lamai. Si Lamayam anak ni Matusela. Si Matuselam anak ni Inok. Si Inokam anak ni Yacing. Si Yacingam anak ni Maledi. Si Malediam anak ni Kainan. Si Kainanam anak ni Inos. Si Inosam anak ni Sete. Si Setam anak ni Adam. Si Adamam nyamamaog niya mataduto.